Ka u kole atu heni ki he Palesiteni ʻo e Haʻapai Tourist Association, Fīnau Walter, kātaki mai ke fakahoko ʻa e lea talitali. Pea ʻi he lava ko ia, pea teuteu mai e kau finemui ko eni. ʻA e Misi Haʻapai masani, ko e lava pē eni ʻe fakahoko leva hono fakahoko moutolu ki he matanga. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he ʻEiki Kōvana Haʻapai. Tapu foki ki he kau fefine kuo nau liuma ke fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e uike Haʻapai. Fakatapu atu he kau fakamaau kuo tuʻutuʻunia ke nau fai e ngāue mamafa ko eni. Fakatapu atu ki he Pule Takimamata, Vahefonua Haʻapai, kau mai kau ngāue mei Tonga ʻEiki, kuo nau tūʻuta he fanga faliki pako. Ko ia ko e mahuʻinga ʻo e uike Haʻapai. ʻOatu ʻeku fakatapu mavahe ki he ngaahi mātuʻa fānau fefine ko eni, kuo nau ʻunuʻunu mai ke fakakakato e uike mahuʻinga ni. ʻAumaʻā e Haʻapai kotoa pē. Aʻusia ʻetau fānau. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ki he Vahefonua Haʻapai, ʻa e kātoanga ʻoku tau fakahoko. Pea ko e anga ia e taulaka ʻoku tau fai, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻunuʻunu atu ki he tahi loloto, ʻaki ʻetau ngāue ke fakaafeʻi mai ha kau folau ʻeveʻeva, ke nau hanga ʻo hiki hake ʻa Haʻapai ke taulaka mo e laka ʻa e taimi. Ko e ngaahi matapā lalahi ʻo Tonga ni, ko Nukuʻalofa ʻi Tongatapu, Neiafu ʻi Vavaʻu, pea ko Haʻapai ʻi ʻOtu Haʻapai. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi lea Haʻapai ʻoku pehē, ʻoku ʻilo ʻe Haʻapai kotoa pē ʻa e kiʻi foʻi lea ko ia, ko e ʻaho ʻoku hangamālie. Ko e lea ko eni ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ʻe Tongatapu pea mo Vavaʻu. Ka koeʻuhi ko e siʻisiʻi ko ē ʻa Haʻapai ni, pea ko e moʻuiʻanga ʻo e Vahefonua Haʻapai ko ʻōseni pē. Pea ko e pisinisi fakatakimamata ʻoku tau ʻunuʻunu mai ke fakalahi ki ai hotau ivi, ko ʻetau tānaki mai ʻa ngātai, falehanga mo tōkanga. Pea ko e ngaahi tafaʻaki kātoa ko eni, te nau kau mo nautolu he monūʻia, taimi ʻoku ʻuhia ai he kau folau ʻeveʻeva ʻa e ʻOtu Haʻapai. Pea ko e foʻi lea ia ʻoku mahuʻinga ʻi Haʻapai, ko e ʻaho ʻoku hangamālie. Pea ko e hisitōlia ʻo e ʻaho ʻoku hangamālie, ʻoku tefito e fakakaukau ko ia, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa Haʻapai ʻoku fai mei ʻōseni. Pea ʻoku ʻā e tangata toutai ʻo ʻalu ʻo hanga ki he hahake, ki he feituʻu ko ē ʻoku hopo ai e fetuʻu ʻaho. Pea kuo pau ke ʻā ai kimuʻa e hopo e fetuʻu ʻaho, ʻo ne vakai ki ai, ke lava ai ke ne tala ʻa e ʻaho ʻoku hangamālie. Pea ʻi heʻene vakai ko ē ki he fetuʻu ʻaho, ʻoku ʻi ai e kiʻi tuʻoni matangi ʻoku angi mai. Pea ko ʻene haʻu ko ē ʻo lave hono fatafata ʻo afei ki he tonga, pea toki pehē he tangata Haʻapai, ko e ʻaho ʻoku hangamālie. Pea kapau leva ʻe lave mai e kiʻi tuʻoni matangi ʻo afei ki he tokelau, pea ko e ʻaho ia ʻoku tamaki, ʻikai hoa ia pea mo e maʻuʻanga moʻui ki ʻōseni. Pea ko e lave mai ko ē ʻa e hangai ko ē ki he tonga, lele tangata toutai. Pea ko ʻene lele ko ē ʻoku lele ki tahi, lele ʻo aʻu ki he matafue tuʻu, ʻo sio Pe ko e hā e tūkunga e tahi. ʻOku takapau taha, pe takapau ua, pe fono hifo, pe fono hake, pe ʻoku tau mālie. Pea kapau ʻoku vakai atu ʻoku tau mālie, pea ʻoku lele tangata toutai Haʻapai ʻo kumi mai ʻene mounuʻu he ʻoku taumuʻa ke ne fai e foʻi toutai ʻoku ui ko e makafeke. Kumi mai ʻa ʻene mounuʻu, ko e Lākeimata, Lākeiʻofu, Lākeimomoho. Pea maʻu he tokotaha ko ia pea lele. Toʻo hono pōpao, toho ki tahi. Pea toʻo mai ʻene fuʻu toko. Pea ne toko atu. ʻA ia ʻoku toko atu ki he funga nuku, ko e funga hakau ia he tau ʻa e tahi. Pea ne toʻo leva. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ne kamata ai, he Lākeimata, Lākeiʻofu, ko e Lākeimomoho. Pea kapau ʻoku ne pehē, kamata he Lākeimata. Pea ʻoku ne lulu. Pea fai e kiʻi hiva ko eni. Feke pilipili, heke mai ʻo pipiki, feke tona pata, heke mai ʻo fafa. Iuhu! Fāʻofua e feke. He kiʻi kumā ngaohi ko eni, ʻo ngaohi, ʻoku ui ko e fai ʻaki e makafeke. Pea ko ʻene fākaulu ko ʻene hamusi ko ia. Pea ʻalu hake e ngaahi kave. Piki he feituʻu kotoa. Vili he ihu. Pea ʻoku feinga telia naʻa mole ai ʻene moʻui. Pea hā leva he tokotaha ko eni, hūfanga he fakatapu, ʻo fulihi hake. Hūfanga he fakatapu hono pito. Pea ko ʻene kiʻi uʻu pē hono pito. Ngangana hifo. Ko e meʻa ko ē naʻe piki ko ē ki he telinga mo e ihu homo kātoa. Pea fai pehē tokotaha ko eni. Pea kapau ʻoku ne ongoʻi ʻoku kiʻi holoa, pea toʻo e Lākeimata kae ʻai e Lākeimomoho ʻo fakatatau ki he funga nuku ʻoku heke atu ai. Pea hoko mai leva, ne ongoʻi kuo tangata ʻa ʻene fatongia. Pea toki foki mai leva e tokotaha ko ia ʻo fakaʻinasi hono kaungāʻapi mo e kakai kotoa pē ʻoku maheni mo ia. Naʻe pehē ʻa e ʻOtu Haʻapai ʻi he kuonga kimuʻa. Ka ko e pō ko eni, ʻoku tau fakamahuʻingaʻi, mo tau tali kakato e fakalakalaka, ke tau ʻunu ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku ʻi heni e kau fefine ko ē, ko ʻenau langota he ʻofa ʻi Haʻapai. ʻIkai te kei nofo ai pē he funga nuku, kuo kamata ke lāfua. He naʻe fai pē meʻatokoni, ko e meʻa pē ke maʻu he ngaahi fāmili. Ko e ʻaho ni, makatuʻunga ʻena lāfua, he kuo tau ʻunu fakapisinisi. Fakafetaʻi. Tau aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ko eni, kuo tau fanongo e ngaahi fakalakalaka lalahi. Tau fanongo he ʻaho kotoa pē tuku e Sāpate, tō mai vakapuna. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke kei lava he vakapuna, hū mai fanga kiʻi vaka vave. Tau sio atu, ko e kau muli kotoa. Ko e kakai ko eni, ko e meʻa ʻoku nau ō mai mo ia, ko e paʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ko e meʻa ia ʻoku fakamoleki ai hotau taimi, ke tau fai e ngaahi ngāue ko eni. ʻOku ʻikai ko nautolu pē ʻoku ʻi ai honau ngaahi fale tali fononga. Kinautolu ʻoku nima meʻa benefit. Kinautolu ʻalu ki ʻōseni, benefit. Nautolu ʻalu ki tōkanga, benefit. Haʻapai. ʻOku ʻikai ke kei ʻaonga e fakamohemohe. Kuo pau ke tau tuʻu. Tau nima mo e vaʻe. Kapau te tau kei fakafalala ki he funga nuku mo e feituʻu ko ia, ʻikai ke tau matuʻuaki ʻa e taʻau e fakalakalaka. Pau pē ke tau tulifua, ka tau ongoʻi ʻoku maʻanu ʻa e tau ngaahi ngafa fatongia he fāmili, he siasi kae ʻumaʻā e fonua. Ko e ngaahi meʻa ʻi Haʻapai ni, ʻoku kehe pē. ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo tuʻuaki ʻa Haʻapai. Heʻikai ke tau fakatataua ʻo muimui he muivaʻe ʻo Tongatapu. Fonua lahi ia. Pea ko Vavaʻu lahi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Haʻapai ni, ʻoku tau hanga atu he māhina ka tuʻu, kamata Matatofuaʻa. ʻI he motu ko Oleva, ʻoku ʻi ai kite surfing. Ko e ngaahi meʻa fakalakalaka. Naʻe ʻikai ke tau mamata ai ʻaneafi. Ka ko e ʻaho ni, maʻu hotau ngaahi tāpuaki. Tau matuʻuaki e faingataʻa. Ko e pau ke tau ala ki ai. Mo ne lau e kau pālangi. Tourism is a business for all. Everybody give a hand to do it. Thanks God for the great opportunity that He give us, especially some of the visitors around tonight here. You are very lucky to be here in Pangai, Lifuka, because this is the place or the island that Captain James Cook named Tonga the Friendly Island. You can't do other thing in here, but what you can do or you can have in Haʻapai, most of the activities is at the water. I have to tell you, you can't have it in Tongatapu, you can't have it in Vavaʻu, but you are very lucky to have it in Haʻapai. Thank you very much. Mālō. Fakamālō ʻaupito ki he Palesiteni ko ia ʻo e kau tangata takimamata ko ia ʻo e ʻOtu Haʻapai, ko Fīnau Walter, pea mo e lea talitali, lea mālie ko ia ʻo e efiafi ni. Ko ia, lolotonga ʻetau talitali ko ia ke fakahoko atu ʻa e kau finemui ko eni, nau veipā ki he kalauni ko eni ʻo e Miss Haʻapai, tuku muʻa ke fakamālō ai. Pea mo ʻoatu ke ʻiloʻi ʻe he Tonga kotoa ʻa e ngaahi kautaha ko ia naʻa nau ala nima mai kae mo e tokoni ʻo lava ai ʻa e uike Haʻapai masani. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō heni mo e loto hounga moʻoni ki he Haʻapai Tourist Association, ko e Friendly Island Shipping Agency, pehē foki ki he ʻAtiloa Store, ko e Magic Signs, ko e Paula, kia Paula Moimoi Lātū. Mo e fakahoko atu tautolu, ko Paula Moimoi Lātū, ko ia ʻoku ne fakahoko tautolu ki tuʻa puleʻanga mo māmani fulipē. Pea ʻoku ʻoatu foki e fakamālō ki he Haʻapai Delight Cafe, ʻapi ko Lata ʻi Haʻapai, pehē ki he Lucky Pot Restaurant, ko e Evaloni's Guest House. ʻOatu foki mo e fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni kuo lava ai ke ongo ki māmani fulipē ʻa e kātoanga ko ia mei he ʻOtu Haʻapai. ʻOku ʻoatu e fakamālō mo e loto hounga moʻoni. Loto hounga moʻoni ki he kautaha ko ia ʻa e Real Tonga pea mo e Palu Aviation. Pehē foki pea mo e fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni, ko e Potungāue Takimamata ko ia ʻa Tonga, pehē foki ki he Tokoni Palēmia Honourable Semi Sika. Ko e Real Tongan Airlines, ko e Palu Aviation, pehē foki ʻa Sione Tapu pea mo e Tapu Poultry. Ko e Friendly Island Shipping Agency, ko e MV ʻOtuafā, mo e MV Tongiaki. ʻOatu e fakamālō ki he Coke Gas Tonga, ko e Tonga Power Limited, pehē ki he Keitahi Limited, ko e Maʻalahi Promotion Unit pea mo e Zumba. Kae ʻumaʻā foki High Five Delight, ko Teisina Fuko mo e 12 Seafood, mo e fakamālō ki he TCC. Hono ʻomai ʻa e laine ko eni ke ongo ki Tonga ni mo māmani fulipē, tau kātoanga ko e pō ni, pehē foki ki he Lindsay Guest House, ʻoatu e fakamālō mo e loto hounga moʻoni. Ko ia, ko e kau finemui eni te nau fakahoko atu pē ʻe nautolu ki he matanga. Mālō. Ko hoku hingoa ko Mele Halaevalu Vimalafu. Ko hoku taʻu 20 eni. ʻOku ou lele mai mei Niuafoʻou, Tonga Mamaʻo, Sapata ʻEua, Vai ko Niutōua, Niuatoputapu, Tungua, ʻOʻua, Matuku, Haʻano Fakakai, Kauvai, Tongoleleka Pangai Haʻapai. ʻOku ou hanga fakafofongaʻi ʻa e Fifita Guest House, pea ʻoku ou lolotonga fakatamaki ʻi he ngāue fakafaiako. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei, and greetings to everyone. A very South Pacific greeting to each and every one of you. My name is Martina Malia Iveti Junior Kaitapu. I'm 18 years of age, and I hailed all the way from the ʻOtu Muʻomuʻa, Kolongatata, loto Navea mei he ʻapi ko ʻEvaloni, Fanganonu, Tongoleleka, pea mo e Paini Tuʻua. I'm currently studying at the University of the South Pacific. I'm currently taking my first degree, double majors in English and Geography. I am proud and honored to represent Miss ʻEvaloni Tuʻa Guest House for 2018. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Ni men hao. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa moʻoku finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko ʻIvoni Meafoʻou ʻi Queensland Tohi. Ko hoku taʻu 21 eni, ʻoku ou lele mai mei he Vai ko Tokomea, Tongoleleka, Kolongatata, mo Haʻapai kātoa. Niutōua, Pangai Navea, Fanganonu. ʻOku ou fiefia ke u fakafofongaʻi ʻa e Miss Lucky Boat Restaurant. ʻOku ou lolotonga fakakaungātāmaki ʻi he China Medical University ʻi Siaina. ʻOfa lahi atu. Mālō hoʻomou lelei. Ko hoku hingoa ko Ane ʻOfapulu. Ko e kiʻi finemotuʻa ni ʻoku lele mai pea mei Tongoleleka Hihifo, Funga ʻUlutolu, Muitoa, Funga Maofā, Leimātuʻa Vavaʻu. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Miss Ministry of Tourism 2018. Pea ʻoku ou ngāue ʻi he Tonga Development Bank. Ko ʻeku taʻu 22 eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai e kau finemui hoihoifua ko eni. Tuku ʻa ʻapi mo hono masani ka nau tuʻu mai ke pātoloaki ki he maʻimoa Haʻapai masani ʻo e 2018. Ko ia ʻoku ou fakamālō ki he kau finemui, ʻoatu e mo e loto hounga. Moʻoni kae te nau toe ʻasi mai pē ʻanai ʻi honau teunga ko ia ʻa e Island Creation. ʻA ia ko e pō ni foki, ko hono fuofua fakamaauʻi e kau finemui ko eni ʻe toko fā, ʻoku nau feʻauhi ki he kalauni ko eni ʻo e Miss Haʻapai. Ko ia, kimuʻa pea tau hoko atu ko ia ki he fuofua feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni, ʻa e Miss Tauʻolunga Junior. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e kau fakamaau ko ia ʻo e pō ni. ʻA ia ko kinautolu ko eni te nau fakamaauʻi ʻa e tauʻolunga pea pehē foki ki he fuofua ʻasi ko ia e kau finemui ʻe toko fā ʻi honau teunga ko ia Island Creation. Kātaki kau fakamaau, ko e ui atu pē pea mou tuʻu ki ʻolunga ke vakai atu ki ai ʻa e matanga. ʻA ia ko e kau fakamaau ko ē ʻi he pō ni. Ko ʻOlivina Mafileʻo. Kātaki mou pasipasiʻi mai, ʻOlivina Mafileʻo ko e ʻōfisa ako ʻi he Potungāue Ako. Pea ʻoku ʻi ai ʻene taukei ʻi he tala, ʻo e tala ko ia Tonga, pea mo e Tonga culture, kau ai pē mo e ngaahi faiva faka-Tonga, ko ia ʻoku fili mai ai ke kau he kau fakamaau ko ē pō ni. Ko e fika ua, ko Talifolau Kaitapu. Talifolau, ko e faiako ʻi he Saint Joseph Community College, taukei ʻaupito, ʻikai ke sola ha taha ia ki he tokotaha ko eni pea mo e mo e fāmili ko eni ʻi he meʻa ko e faiva fakatonga, ʻikai ke ngalo ʻa Telanisi Kaitapo. Pea mo e fika tolu leva ko Silika Flaxen. Ko e puleako ʻo e akoʻanga Tailulu, ʻi ai ʻene taukei he tala ko ia Tonga, pea mo e tala fakafonua, pehē foki ki he ngaahi faiva fakatonga. Mālō. Ko e ʻatita ko ia ʻo ʻetau feʻauhi ko ia ʻi he pō ni, ko Luisa Finepolo, mei he Western Union, ko e pule ia Western Union ko eni ʻi Haʻapai. Luisa Finepolo. Pehē foki kia Soane Vili, ko e ʻōfisa ako mei he Potungāue Ako. Pea mo e sea ko ia ʻo e kau fakamaau, ko e toketā pule ia ʻo e falemahaki ni ʻi ʻOtu Haʻapai, ko Tevita Vakasiuola. Ko ia, ko e kau fakamaau ena, ʻatita pea mo e sea. Ko ia, fakahoko hoʻomou ngāue lelei, ʻoua te mou fakahā ha meʻa ke ongoʻi tō lalo ai e kau feʻauhi ʻi he pō ni. Ko ia, ʻi he taimi ni kātaki kae teuteu mai, teuteu mai he taimi ni ʻetau kau tauʻolunga. ʻA ia te tau kamata mei he junior. Tau kamata mei he feʻauhi tauʻolunga ko ia ʻa e Miss Junior tauʻolunga. Kātaki ko e tokotaha ko e fika ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ne lava mai he pō ni, Angel Maʻu Fifita. Kae kātaki e tokotaha ko eni ko Sālote ʻOfakivahanoa Havili. Kātaki mai ko koe ia ko e fika ʻuluaki ko ē he pō ni, ko ia kau ngāue ko ē naʻe taumamata fakahokohoko, ʻosi taimi ke maau atu e kau tauʻolunga ia ʻi he taimi ni. Ko e anga ko ē ʻa e fakahokohoko ko eni ʻetau Miss Tauʻolunga Junior, ʻa ia ko e fika ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻikai foki ke toe kau ia, ka ko e fika ʻuluaki ko Sālote ʻOfakivahanoa Havili. Ko e fika ua ko Sarah Māsima Leota. Pea ko e fika fā ko Meleane Mini Tavake, pea ko e fakamuimui leva ko Asi Fangalua Halaleva. ʻA ia ko kimoutolu ia ko eni ʻi he Tauʻolunga Junior, kamata ia ʻetau feʻauhi ko ia ʻi he efiafi ni. I'd like to welcome you, ladies and gentlemen, for tonight's occasion. First, the Miss Tauʻolunga Junior Tongan traditional dance. And the next one is the teen traditional dancing. And of course, lastly, the first judging of the Miss Haʻapai Masani. Ko ia ʻi Ko ia ʻi he taimi ni, ko e fuofua kiʻi fefine ko ia ʻi he Tauʻolunga Junior, ko e tokotaha ko ia ko Sala Māsima Leota. ʻIo, taha pē ngaahi hiva ko ia ʻo Haʻapai. Hiva fāvā ia. Mālō, mālō, mālie, mālie. ʻIo, ko e fuofua Taʻulunga ko ia, ʻa e Miss Taʻulunga Junior. Ko Salamasina Leʻota, pea ko e faiako ko ia Taʻulunga, tuifio pē ʻa e folahaka ko ia ʻa Loisio pea mo Melaia ʻi he Taʻulunga ko ena. Tongoleleka ia mo e ʻapi ko Lata ʻi ʻapi pea mo e Haʻapai Delight. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu leva ki he tokotaha ko ʻi he Taʻulunga Junior, ko Sālote ʻOfa ki Vanoa Havili. Tulou, tulou, tulou. Tulou, kau toʻo hifo ē. Tulou, kau fou atu hē. Tapu mo e fuka ʻo e ʻOtu Tonga, ʻoku kei vilingia. Tapu mo e Vunivalu, ʻa e hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tulou atu Kofe mo Afeaki, ʻomi muʻa ha ngofua, kau fakahohaʻa ho malaʻe. Fakatapu ki he fakaafe fakalāngilangi, fakafofonga puleʻanga, Toketā Mohenoa Puloka. Kau hua lela he ʻaho ʻo e Haʻapai masani, ke siʻi fakahoko atu ʻa e teuteu ne na moa ʻaki ʻemau vale ʻia tama he kiʻi finemotuʻa ni. Sālote ʻOfa ki Vahanoa Havili, ko e Miss Tauʻolunga Junior, fakafofonga ʻo Haʻa Fakahenga, pea mei Foa Haʻapai. Ko e tekiteki ʻo Sālote. Ko e fakamata moana, pelu e sī ʻo Tāvani, pea pitoi ʻaki hono puleʻoto, naʻe ukufi ia mei he fanga ko Matakihāʻano. Ko hono sisī ko e tolotalo, pea fungani kahoa fakamata moana, pelu e sī ʻo Tāvani, pea pitoi ʻaki e fā fakamata moana. Ko hono teunga. feʻunga ko ha ngatu tāhina, naʻe ngaohi ia mei he fetaʻaki, pea tui ki ai ʻa e ngaahi kakala ʻiloa, ko e nusi fungani fā fakaʻotusia. Mo e helu ʻo Pilolevu, mo e fā fakaʻotusia, fakamatamoana. Ko hoku moʻoni ʻi loto, ko e sisi tolotalo, fungani ʻaki ʻa e fā fakaʻotusia. Ko hono vesa, naʻe ngaohi ia ʻe he fanga faʻē, mei he tolotalo, pea fungani fā fakaʻotusia ʻaki ia. Pea ko hono kātoa, ʻoku ngaohi ʻaki ia ʻa e kakala laulōtaha. ʻOku pito ia, mei he lousi, mei he ʻapi ko Vakauta Kakala, mei Haʻa Fakahenga. Ko e aoao kakala ia siʻi fanga faʻē, mei he vai ko Tanumafili. Tangane taʻahine, ko e mokopuna ena ʻo Mauō. ʻOku siʻi tākai ʻaki ʻa e lolopako, mei he matāfanga ʻo Vakataumai. ʻIo, ʻa e fuʻu niu tuʻu tolu. Pea ko hono langi tauʻolunga, ko e fasi ʻo Felehuluni. Ko e kamataʻanga ia, pe ko e tupuʻi tēvolo ia, naʻa ne fakahingoa siʻoto ʻapi. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Lau tokua ko Felehuluni ko e fefine ʻoku mohuʻanga. ʻO ka pōpōʻuli pea manamana, ka toki fai leva hano anga. Ko e liliu fefine liliu tangata. Ko e tēvolo fakapotopotogatanga. ʻOku fele hono ngaahi hala, he ko e fefine fita. Hala talahele hono founga, hala haʻanofu hono ʻevaʻanga, hala punalei hono lataʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e fuʻu ʻana ʻi ʻOvava, ʻoku ne kumi ha taha ke na pō faʻala. He ko e tēvolo ni ko e heʻanga. Ko ia, ko Sālote, ʻa ia, ʻa eni ʻo Tonga fakahoko eni tauʻolunga ko eni ʻi he taimi ni, ʻi he tauʻolunga junior. Sālote ʻofa ki Vahanoa Havili. ʻA ia ko ia ne fakahoko atu ʻa e fakamatala hono teunga. Ka ʻi he taimi ni ko ʻene tauʻolunga eni. Mālie ʻaupito e falahaka ko ia ʻa e kiʻi taʻahine ko eni, mahalo ko e taʻu ono, taʻu nima. Mālō ʻaupito, toe poso siʻi mai ʻa Sālote ʻOfa ki Vahanoa Havili. Asi Fakalua Halaneva. ʻIo, ko e kakeʻi tauʻolunga ʻo Asi Fakalua Halaneva. ʻIo, ko e fetaʻaki, ko e Laʻitutu. Naʻe ʻamusi mei he ʻapi ko Tala ʻAtama. Pea naʻe tuiaki ʻo tāmolū mei he Vaʻavai, ʻa ia ko e tokaʻanga ia ʻeku ngaahi kui. Ko hono funga ni, ko e Kafapulu, ʻa ia ne haka. ʻA ia ne haka eni ʻo fakaʻahu. Ko e foʻi niu kafa ʻa ia naʻe toliʻi ia mei he fanga ko Kelepulu. Hakeʻanga ia nginingini ʻo Folanga, ʻi he muifonua fakatonga ʻo Lifuka. Hangai ko ia ki he motu ko Uoleva. Naʻe haha pea fī mei he funga vai ko Faʻatoto ʻe heʻeku ngaahi faʻē. ʻOku tui fakaʻingoʻingo ia ki hoku kakeʻi tauʻolunga ʻo fakatātā ia ki he matala ʻo e siale tafa. Lolotonga ʻene ʻalaha mausa, ʻio, ʻoku pao fakatoutai pē ʻa hoku kakeʻi tauʻolunga, he ko e hulihuliʻi ʻo e fokololo ʻe hau. Kiekie, ko hoku kiekie ko e fetaʻaki fakapapa, Kafapulu pea pehē foki ki hono pitoʻi ngalau. ʻIo, ʻoku fungani ʻaki ʻa e fetaʻaki, leisi Kafapulu ʻo fakafōtunga ki he matala ko ia ʻo e feʻofaʻaki. Poso siʻi mai, Asi Fakalua Halaneva. Mālō, mālō, teuteu punou. Ko ia ʻoku te fakamālō kia Asi Fakalua Halaleva, ko e tafu malaʻe ia ʻi he kalasi ko eni ʻa e teen. Ko ia kuo ʻosi lava atu foki, kātaki e kau fakamaau ke ʻOku ou tui pē kuo ʻosi mahino pē, ʻosi atu ʻa e tauʻolunga junior, ʻa ia ko e kamata eni ko e teen, ʻa ia ʻoku tafu malaʻe ai ʻa Asi Fakalua Halaleva. Ko ia ʻi he funga siteisi he taimi ni ko e kau langituʻa ia mo e kau poupou ē ki he tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai. Fineʻeva. Fineʻeva ʻIvaisoʻata Fīnau, taʻu 13, mei he Fele ʻa e Tonga pea mo e Haʻapai High School. Tuku heni kia Sela Telefoni ke ne ʻoatu ʻa e hoko atu ko ia ki he tauʻolunga hoko. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he tala kakato ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ʻa e teunga ʻo e finemui ni. Ko hoku hingoa ko Fineʻeva ʻIvaisioʻata Fīnau. Ko hoku taʻu 13 eni, pea ʻoku ou lolotonga ako he ako māʻolunga ʻo Haʻapai. Ko hoku manako ke u fakameʻite mo fakamanimani ʻi ha ʻaho kātoanga. Ko hoku teunga tauʻolunga ko e teunga kakala. Ko hoku teunga tekiteki, vesa vaʻe mo e nima, ko e aoao kakala, toli, mo e tui, ʻa siʻeku fanga faʻē ʻi he lotu, mei he Funga ʻUlutolu. Ko hoku puleʻoto, naʻe ukufi ia ʻe heʻeku fanga tamai, mei he ʻOtu Fangavalu, mo e Falaloutoa, mei he Lolo ʻa Halaevalu, ʻo hake ʻi Nukumaʻanu, ʻo lanu ʻi Tafengatoto mo e Vaisalisali. Pea ko hoku lolo tākai, ko e lote lolo ia ʻa siʻeku fanga faʻē mei he Funga Haʻamonga mo Uasilaʻa. Pea ko e lolo tuitui naʻe ngaohi mei he fanga ko Felekie mo e tuitui ʻa Tamale, mei he Mui Hopohoponga mo e Hala Silopa, ʻIsa mo e Hopoʻanga ʻo e Laʻā. Pea ko hoku fasi tauʻolunga, ko e faʻu, fakafasi mo fakahaka ʻe he faiako tutuku ʻa e ako māʻolunga ʻa Haʻapai, ka ko e fakafofonga lolotonga ia ʻo e ongo Niua, Vātauhui, pea mo e kau faiako ʻa e akoʻanga maʻa e kātoanga uike Haʻapai Masani 2018. Ko ʻeku kau langituʻa ki he kātoanga ʻo e pō ni, ʻoku ʻi heni ai ʻa e puleako, tokoni puleako, mo e kau ngāue mei he ʻapi ko Feleʻaetoa. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Sausini Pele, kae ʻatā e kau faiako ko ia ʻo e Haʻapai High School, maʻu pē hoko atu. ko e ika ola kuo manoa he ʻi langi lau. Kuo tongi hono kau matiketi ka ʻilo ʻe he aʻu. Pea ʻete fiefia ʻena moa ola ʻete kau he lau. Pele ʻa e toa ʻo te u tangata maʻa e kahaʻu. ʻOku kei ʻalu ʻi Tonga e Kalofiama naʻe ʻanau. Ko e tuʻamelieʻanga e fonua kei fakatalutalu. Longaʻi e siki e lelei taʻa. Lotu mo e ako e takaokasa. ʻO fononga e kuo fatu tangata ʻilo e tika. Tolonga melie ʻa e lolotonga ʻutanga ia e fonua. Vāvāla ko e moʻuinga kae tuʻu maʻu e taumuʻa. Masani e ʻAʻapai e kamata ko e ʻotu motu angaʻofa. Lala ʻo e Tuʻi Haʻapai ʻoku kei tangitangi. Lokaʻai ʻa e tōʻanga e tupe kuo matuaʻi. Ui mei he laka ʻo Moʻangana, 3000 kei tuʻu tai. Tākanga e tau ko e fangai fuka mo hono masani. Molimoli tuʻu mo e liko e melenga ʻo e kautahi. Tongi e fale lalava he uike masani kuo lea ʻa e tohi. Feinga ʻo e Tuʻi Haʻapai ʻoku kei tangitangi. Lokaʻai ʻa e tōʻanga e tupe kuo matuaʻi. Ui mei he laka ʻo Moʻangana, 3000 kei tuʻu tai. Tākanga e tau ko e fangai fuka mo hono masani. Molimoli tuʻu mo e liko e melenga ʻo e kautahi. Tongi e fale lalava he uike masani kuo lea ʻa e tohi. Fangai e siki e lelei taʻa. Lotu mo e ako e takaokasa. ʻO fononga e kuo fatu tangata ʻilo e tika. Tolonga melie ʻa e lolotonga ʻutanga ia e fonua. Vāvāla ko e moʻuinga kae tuʻu maʻu e taumuʻa. Masani e ʻAʻapai e kamata ko e ʻotu motu angaʻofa. Fangai e siki e lelei taʻa. Lotu mo e ako e takaokasa. ʻO fononga e kuo fatu tangata ʻilo e tika. Tolonga melie ʻa e lolotonga ʻutanga ia e fonua. Vāvāla ko e moʻuinga kae tuʻu maʻu e taumuʻa. Masani e ʻAʻapai e kamata ko e ʻotu motu angaʻofa. Masani e ʻAʻapai e kamata ko e ʻotu motu angaʻofa. Mālō ko Fineʻeva ʻIvaisioʻata Fīnau ia mei he Haʻapai High School. ʻOatu e fakamālō ki he kau langituʻa, kae pehē ki he kau faiako. Poupou mai ki heʻetau kātoanga ko ia Haʻapai Masani ʻo e 2018. Pasipasi mai Langilangi V Junior mei Koulo pea mo Pangai. Ako ʻi he Haʻapai High School. Hangē ko ia ne u ʻosi fakahoko atu, ko e fasi tauʻolunga ko eni ʻo Langilangi V Junior, ko e faʻu ia ʻa Faifekau Toketā Tēvita Tonga Moenoa Puloka, ko e Palasi Tauʻakipulu. ʻOatu pē fakamālō kia moutolu e ngaahi mātuʻa. Fakamālō atu hono tuku mai hoʻomou fānau ke nau poupou ki heʻetau kātoanga fiefia, mo e fuʻu kātoanga mo e taʻu fakahisitōlia ko eni ʻi he ʻOtu Haʻapai, ʻa e uike Haʻapai masani, ko e konifelenisi ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pehē foki he ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi, pehē foki ki he Fale Ali Ngoue ʻo e 2018. Fakamanatu atu pē ko e pale, ko e paʻanga ʻe 300 e ʻuluaki, tatau pē ʻa e ongo kalasi, ʻa e Taulunga Junior pea mo e Teen. Paʻanga ʻe 300 e ʻuluaki, ko e ua ko e 200, pea ko e tolu leva, paʻanga ʻe 100. Maau pē kau tā meʻa, mou hoko atu. ʻafioʻanga ia ʻe Tuʻi Haʻapai he ko e kaivai. Taukei ʻi ʻUtakau ko e kamatoa ʻo ʻōseni. Ka te maha pātei fakakaikai matangi. Ke huahua e laʻi makamakona ʻo e ʻamanaki. Kamata lava ko e tuala ʻena kei sekitani. Tautai ʻena kei tuʻu mo e lau he konga ʻi ʻEsi. Mei muʻomuʻa mo Lulunga ka toki Lifuka. Haʻapai Hahake ki Fonualai Matakalaua. ʻAlai fakafetaʻi kei toka ʻa e longo puka. Fakalala ʻena mo e moe peau pea fafaki ʻa Maʻapai mei Tuʻatai ʻo Tulikiama. ʻOtu Haʻapai ʻena ʻi Lauakipulu he tau e langi na. Mei muʻomuʻa mo Lulunga ka toki Lifuka. Haʻapai Hahake ki Fonualai Matakalaua. ʻAlai fakafetaʻi kei toka ʻa e longo puka. Fakalala ʻena mo e moe peau pea fafaki ʻa Maʻapai mei Tuʻatai ʻo Tulikiama. ʻOtu Haʻapai ʻena ʻi Lauakipulu he tau e langi na. Mama pea ko e lali ʻalo e fakafaliki pako. Lea ʻa e toki ki kalai mamalu ke tapu tuku na mo. Kalasi Tauakipulu mo Haʻapai mo ʻUnga he loto. Fatongia ni ko kalai kua tui fakaolo e moto. Ke tai ʻo maheni, ha sōveu e tai fuloloto. ʻAma pea tofuaʻa, ke toa ʻaku lafi e loto. ʻAma pea tofuaʻa, ke toa ʻaku lafi e loto. Mama pea ko e lali ʻalo e fakafaliki pako. Lea ʻa e tohi ki kalai mamalu ke tapu tuku lolo. Kalasi Tauakipulu mo Haʻapai mo ʻUnga he loto. Fatongia ni ko kalai kua tui fakaolo e moto. ʻI tai ʻo maheni, ha sōveu e tai fuloloto. ʻAma pea tofuaʻa, ke toa ʻaku lafi e loto. ʻAma pea tofuaʻa, ke toa ʻaku lafi e loto. Langilangi V Junior ia, pea mo e fasi tauʻolunga ko ia ki he faʻu ʻa e fofonga puleʻanga ka Faifekau Moenoa Puloka ko e Palasi Tauakipulu. ʻOatu e fakamālō pē ko e lava ia ʻo kinautolu ko eni kalasi ko eni ʻa e teen. Ko ia te tau kamata pē mei he fika ʻuluaki. Ko e Miss Fifita Guest House. Mele Halaevalu V Malafu. Ko ia, kātaki mai ʻe Fifita. Ko ia, Miss Fifita Guest House. Hono teunga ko e Lomi. Ko e fakatātā e kave ʻo nonoa ko e feke. Tulou, tulou, tulou. Tulou mo e fuka ʻoku kei vilingia, Hau ʻo Tonga. ʻApi ko Tauakipulu, lea ʻa e tohi, mo e fuʻu toa ʻo Tuʻakitau. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai. Kau hao hake hē, kau lavelave atu ki siʻoku kakeʻi fakaʻotu motu ki he pō ni. Misi Fifita Guest House. ʻA ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe Mele Halaevalu V. Malafu ʻo Lotopangai. Ko hono teunga fakaʻotu motu ki he pō ni ʻoku ngaohi kotoa ia pea mei he niu. Pea naʻe toli ia mei he ʻapi ko Langakali, pea ngaohi mo lote mo fakasanisani ʻi he ʻapi ko Feleʻaetoa. Ko hono tekiteki, naʻe ngaohi ia mei he vai Matahiva mo e Kolongatata. Ko hono pulupulu, naʻe ngaohi ia mei he laʻi niu naʻe tā mai ia mei he ʻapi ko ʻAhau. Ko hono pā toutai, naʻe ngaohi ia mei he sino ʻo e niu, pea ko hono kahoa ko e kakanoʻi niu naʻe toliʻi mai ia mei he fanga ʻi he sī. Ko hono kafa noʻoloto, ko ha foʻi niu naʻe toliʻi mai mei he līʻanga huo ʻa Maui, pea haha ia mo fī ʻi he funga vai ko Kahana, mei he funga fonua. Pea ko hono fakakātoa, Haʻapai. Ko ʻetau Haʻapai masani ia, mou vakai ki ai. Tuʻa ʻofa, tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito, ko e fika ua. Island Creation. Miss Vivita Guest House. Mele Halaevalu V. Malafu. Ke tau ō leva ki he Miss Evelyn Toa Guest House. Ko ia teuteu mai e Miss Oko, ko e Miss Evelyn Toa Guest House. Fakafofongaʻi ʻe Mātina Malia ʻIveni Junior Kaitapu. Fakatulou atu, kae fai ha lavelave ki he kakeʻi ʻo e Miss Evelyn Toa Guest House. ʻIo, ko e teunga ko eni, ko e kakeʻi ʻo e Evelyn Guest House. Ko e ʻefinanga ʻo e fefine Tonga. ʻOku langa ʻi he fata. Pea neongo ko e ʻilo foʻou hono tala, ka ko e mahuʻinga ʻa hono maʻumaʻuluta, ʻe toki veteki. Pē ia, pe te ke ʻio, ʻe toki veteki pē ia, ke teke maʻimoa. ʻIo, naʻa taku ko e fie matamuʻa, ka ko e laukau he veʻeveʻe. Ko e kakeʻi ʻo e finemotuʻa ni, ko e loukie ne tataʻo ʻi he fatumea ʻo e namoa ʻo e Kolongatata. Pea toka ai ʻi he ʻaho mo e pō. Ke hua mai kae amoamo. ʻIo, ne heka mai ʻi he Fisiʻinaua ʻo Lanu ʻi he fanga ko Sipiliano ʻi Houmatofua. Pea toki toho ia mei he ʻapi ko Ongoheu ke lalanga ʻaki hoku teunga ke tuha pea mo e kātoanga ni. Ko hono kakeʻi ʻoku fungani ʻaki ia ʻa e pulu, ʻa ʻene tui ki ai ʻa e tofe ne ukufi mei he fanga ko Hokulā. ʻO tui ʻe heʻeku faʻē ʻi he ʻapi ʻio ko Houmaʻutu ʻi Tongaleleka. Ne toe fungani ʻaki foki ʻa e pulu ne takatakai ʻi he ngaahi vaʻa kofe ʻi he ngaahi lau ʻaho. ʻIo ke maʻu ai ʻa e lupulupu, pea toki tui ki ai ʻa e fanga kiʻi pueki ke fakahā ʻaki ʻa e kei feinga ke pukepuke ʻa e ʻulungaanga faka-Tonga, ʻo hono uesia he hake mai ʻa e sivilaise ki hotau kiʻi motu ni. ʻOku fakatapa ʻaki ʻa e ngatu ne tohi mai, ne tohi mai ʻe ngaahi he ʻapi ko Haʻafeʻilo. Pea lose ia ʻo fungani ʻaki ʻa e tapa hono kakeʻi, ke fakahā ʻaki ʻa e poupou mo e tokoni ʻene ngaahi faʻē. Pea toe lalo ni foki ʻa e ui ne lalanga mai ia mei he ʻapi ko ʻEvaloni, mei loto Nāvea, ke fāʻaki ʻa e tāʻau ko ia taimi ʻene hake mai. Ko hono kahoa ko e mataʻikofe, ne ukufi mai ia mei he tahi ʻo Waikīkī, Hauaiʻi, ke fakamahino ʻa e poupou ʻa hono kāinga ki he kātoanga ko eni, pea toki fakafolau mai ia ke ne fakamanimani ʻaki ʻi he pō ni. Ko hono vesa ko e mosikaka, ne tokonaki mai ia ʻe heʻene ngaahi faʻē tangata mei he vahaʻa. Pea tui ki ai ʻa e mataʻitofe pea mo e pueki, ne tufi mei he fanga ko Foki Hangatoma ʻo Huluipaongo ia ke fakataipe ʻaki ʻa e kei pukepuke ko ia e ngaahi tala ʻene ngaahi kui, pea mo e ʻolunga he kaliloa. Ko hono ngaohi ʻaki ia ʻa e fiofio ʻo e polata Siaina, ʻa e polata ʻi Siaina, ʻa ia ne tokonaki mai mei he ʻapi ko Matāliku ʻo fī fakatele heʻene ngaahi kui ia. ʻIo, ko hono sei, ʻoku ngaohi ʻaki ia e pulu ne ʻauhia mai mei he matamataʻau ʻo Hakauloa, ke ne fakalau ʻaki ʻi he kātoanga Haʻapai Masani Tuʻa Vaatu, Miss ʻEvaloni, Tuʻa Guest House. Ko ia ʻi he taimi ni te tau hoko atu leva ki he fika tolu ko e Miss Lucky Boat Restaurant, ʻIvoni Meafoʻou ʻi Queensland, Tohi. ʻIo, holo pea mo meʻa, kae fai ha lave atu ki he teunga faʻu Island Creation ʻo e Miss Lucky Boat, ʻIvoni Meafoʻou ʻi Queensland, Tohi. ʻIo, ko hono kofu ko e Kie Tonga, Momo Iki, kuo tuitui ʻi he sīpinga ʻo ha kofu mali, hangē ʻoku mou meʻa. ʻIo, ko e Kie Tonga, ko e koloa ʻeiki ʻa e fefine Tonga, pea kuo unuhi mai ia ʻo ngāueʻaki ʻi he teunga ʻo e finemui ni. Hangē kuo u lave ki ai, ko e kofu kātoanga ni, kuo teuteu ʻaki ʻa e kafa pea mo e fanga kiʻi mokimokiʻi kaveleʻi pulu. Mei he Houma Tutu ʻo e ʻapi ko Fiehua. Ko e konga ʻo e kofu ko ē ki hono tuʻa, ʻoku fakamaʻu pea tuitui ki ai ʻa e fetaʻaki, pea mo e taʻikoloa mahuʻinga, pea mo e tukufakaholo ʻa e fefine Tonga. Pea kuo piliti iiki ʻe he kau fefine fanganonu, pea tui lele pē ke na vakavakaua pea mo e kofu Kie Tonga kuo teunga ʻaki ʻe he finemui ni. ʻOku toe teuteu ʻaki ia ʻa e kafa, ʻa ia ko e konga mahuʻinga mei he niu, pea fungani ʻaki ʻa e ngaahi mataʻitofe naʻe tufi pea tātānaki mei he fanga ʻi he sī. ʻO teuteu pē ia ki he kātoanga makehe ʻo hangē ʻoku tau mātā ko ia ʻi he pō ni. ʻIsa naʻa faifai pea te tala hanga mai. Ka ko e sīpinga ko ia ʻo e teunga ʻo e finemui ni, kuo filiʻi mai ia mei ha ngaahi sīpinga fakakuongamuʻa ʻo e teunga hotau fonua, ʻio ʻoku molumalu pea faiʻeiki foki. Ka ko e meʻa tēpū, ʻa e fotu mei ai ʻa e fakaʻapaʻapa, ko e muʻaki ʻi he faaʻi kavei koula ʻoku polepole ai hotau kiʻi fonua. Ko e kotoa ʻo e nāunau teungaʻaki ko ia ʻe Mesi Lakipoti, Yvonne Meʻafoʻou ʻi Queensland Tohi, ko e ngaahi nāunau kotoa pē ia mei he fanga faleʻi pako, ʻapi ko Fiehua, pea mo e kolotau ko Velata, ʻio ko e tufitufi mo e tātānaki kotoa pē ia mei he foʻi ʻoneʻone mo e fanga ʻiasi. Mālō ʻa e maʻu faingamālie, toe pasipasi mai Mesi Lakipoti Restaurant. Ko ia ʻi he taimi ni ʻoku lue takatakai pē ʻa e Taʻahine Misi. Mālō, toe pasipasi mai Mesi Lakipoti Restaurant, Yvonne Meʻafoʻou ʻi Queensland Tohi. Ko ia, tau teuteu atu eni ki he fenuʻui fakaʻosi ko ia ʻo e pō ni, ko e Miss Ministry of Tourism, Ane ʻOfa Pulu. Miss Ministry of Tourism, Ane ʻOfa Pulu. Fakatulou atu kae fakahoko atu ha lavelave ki he Island Creation ko ia ʻo e Ministry of Tourism, Miss Ministry of Tourism. ʻIo, ko e teunga Island Creation ʻo e Miss Takimamata, ko e ngatu fetaʻaki ʻoku ngaohiʻaki pea fakaʻingoʻingo ʻe Kafapulu pea mo e Mataʻitofe. Ko hoku kofu ʻoku ʻaofi loto ia ʻe he loukie. Ko ʻene molū, ʻio pea mo ʻene momole. Ki tuʻa ko e fetaʻaki ʻoku vaetuʻua ia ʻe he tofe ʻaʻala ʻa e muʻafofonga ʻo hoku teunga. Pea motoʻi leiʻaki ʻa e mataʻitofe mahuʻinga ʻo e moana. Ko e ongo tafaʻaki ʻo aʻu ki lalo, ʻio ʻoku hahaʻo ai ʻa e ngaahi matalaʻi moʻonia Kafapulu ʻo tatau tofu pē pea mo e fepikiumaʻaki ʻio mo e fepikiumaʻaki ʻa e ngaahi talatalaifale ʻi hoku lepoleposi pea mo hoku amoamohi. Uisa, ko e tahaʻi mataʻikoloa ʻa e fefine Tonga, ʻa e talangofua, angamālū pea mo e fakaʻapaʻapa. Ko e konga ua ʻa hoku teunga, ʻoku ne fakatātā ha moʻui kuo ʻi ai siʻano taula. ʻO hangē ko e ʻaho ua ʻa e himi 114, ko e himi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, ko hoku taula, ko e lotu pea mo e tala ʻo e fonua. Pea neongo pē pe ko fē ha potu te u ʻi ai, ka ʻe malu pē ʻa e moʻui, ʻisa, he ka vaivai ʻa e sino pea vaivai pea mo e loto, ʻe poupou e taulani. Hoku laumālie hotu, Seuke, ʻilo ʻe au ʻa hono lelei, Haʻapai masani ki ai. ʻIo, ko hoku lēveni Navau, ko e fetaʻaki molū ai pē, pea mo e kafa ʻoku fakamofisi ai ʻa e pisiʻi moʻonia. Tohi ki ai pea mo e Potungāue Takimamata, uē, hengihengi, hoʻatā, efiafi pea mo e tuʻuapō, ke kei masani ai pē, pea mo fakatakimamata ai pē ʻene potu. Ko e toenga hoku teunga ko e fetaʻaki ai pē pea mo e kapa pulu. Ko e fakamahino ia ʻo ʻete laukauʻaki ʻa e nāunau tuʻufonua, ko ia siʻotau ungaʻanga, ʻo fakatoukatea pē ʻa e, ʻo fakatoukatea pē ʻa e fakapaʻanga pea mo e fua ko ia ʻetau kavenga tuʻufonua. Fakamolemole atu kau ʻao fakatupu ʻaki eni ʻa e kotoa siʻoku teunga, ko e Louhiapo, fakaili mei he funga ʻUlutolu, ʻo fakafolau ia ki Hala Mangaono. Nea Musi ʻo fakafolau ki he funga Mouhefa, ʻo fai mei ai siʻoto tā. Ko hoku kafa, ko e foʻi niu ne toliʻi mei he ʻapi ko ʻAhau, pea tataʻo molū ʻi he tataʻoʻanga ko ia ʻo e Kasulaki ʻi he fanga ko Paluki. Ne toki hake ʻo tā ʻi he maka ko Loupua, pea toki filohi ia ʻi he fakakolo ko ē ʻo Velata, toki fakaʻosi atu ʻe koe ʻa hono faʻunga. Miss Ministry of Tourism, ʻAne ʻOfa Pulu. Ko ia, kātaki mai e kau finemui kātoa, ko e fai ha kiʻi lue fakaʻosi ʻi he siteisi ke toe mamata atu ki ai e kau maʻu, pehē foki ki he toenga ko ia ʻo e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau fakatefua ʻi he paʻake ko ia ʻa e Haʻapai Masani, ko e ʻapi Kōvana. Miss Lelani Restaurant. Ko e Miss Ministry of Tourism. Ko ia ko e kata ko ē ʻa e matanga ko ē taimi ni, hangehangē ko e katuni ko ē ʻi he kau misi ko eni, ko e Miss Fifita Guest House, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakafeʻiloaki ko ē matanga ʻi he pō ni, ʻi heʻene ngaahi fakafōtunga pea mo ʻene ngaahi tauʻolunga mo ʻene disco ko ē ki he ngaahi fasi ko ia. Ko ia ʻoku toe fakaʻosi mai ʻa e kau finemui ko eni. Nau loto lahi, nau tuʻu mai ke poupou ki he faʻaimoa ʻa e Tuʻi Haʻapai, Haʻapai Masani. Teuteu Punou. Mālō. ʻOku kole atu eni ki he Kōvana kātaki ʻo foaki ange ʻa e pale ko ena, ʻa ia ko e Taʻolunga Junior. Ke kātaki pē ʻa koe ko ia ua Salamasina Leota, kātaki pē ki he teni ʻoku meʻa ai ʻa e fakaʻofa langilangi, pea ko e ʻaena ʻoku tuʻu ʻa Fīnau Uata. Ua Salamasina Leota. Ko e ʻuluaki pe ko e Miss Taʻolunga Junior, Haʻapai Masani, ʻoku maʻu ia ʻe Sālote ʻOfakivanoa Havili. Ko e Miss Taʻolunga Junior, Haʻapai Masani, 2018, Sālote ʻOfakivanoa Havili. Ka tau hoko atu ki he kalasi ko ia ʻa e teen, ʻa ia ko e taʻu 10, taʻu 14, ʻa ia ko e fika tolu. Langilangi V Junior. Fika tolu, Langilangi V Junior. Ko e ua, ko Asi Fangalua Halaleva. Maʻu hoʻo paʻanga ʻe 200. Pea ko e Miss Taʻolunga Teen, ʻuluaki ʻoku maʻu ia ʻe Fineʻeva ʻIvaisioʻata Fīnau. Fakamanatu atu kia moutolu ko eni kau maʻu pale, ʻa ia ʻoku ʻatu ko e laʻi pepa. Piki maʻu ki ai he ko ia ʻe te mou ʻoange mo ia ke ʻatu ko ē ʻa e silini. Piki maʻu ki ai naʻa kumi, naʻa fiu kumi, ʻo ʻosi e taʻu fakapaʻanga, ko ʻene ʻalu ʻaupito ia. Piki ki ai, piki ki ai. Ko ia, ko e ʻoatu e fakamālō ki he Kōvana, pea foki ki he kau feʻauhi. ʻA ia te tau hoko atu leva ki he lea fakamālō, ʻe fakahoko atu pē mei he Potungāue Taumamata, pea miti takoni ʻa e ʻOtu Haʻapai. ʻOatu pē fakamanatu kia moutolu ko ia ʻoku mou ʻi he kelekele ko eni, kātaki ʻo mou tuʻu pē ki ʻolunga, ka pea kiʻi veve ko ia ʻoku ke vakai atu ki ai, kātaki toʻotoʻo. Faʻo ke puha veve pē ena ke tau kei Haʻapai Masani pē. Ko ia ko ʻetau tatali eni ki he lea Saia Pahulu, tatali pē ko e lea fakamālō. Mei he pule ko eni, ko e pē ko e event manager ʻo e Haʻapai Masani, Siosaia Tanginoa Pahulu, mei Kolona Ngatata mei Haʻafeva. Mālō ʻAnolo. Ko e kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo aofaki kimuʻa, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke ne fakahoko atu ai fakamālō. Fakafofongaʻi atu e ʻEiki Minisitā, ka ko e Tokoni Palēmia ia, Honourable Semi Sika, pea pehē ki he Toʻanga Potungāue Takimamata, ʻa e fakamālō atu ki he Fakafofonga Puleʻanga, Faifekau Toketā Moenoa Puloka, mo kimoutolu kotoa pē kāinga Haʻapai, kuo mou lava mai he efiafi ni ke tau kamata ʻa e kātoangaʻi ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tuʻi Haʻapai, pea mo e Uike Haʻapai Masani Festival ʻo e taʻu 2018. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne kei hokohoko atu ai pē hono tāpuakiʻi kitautolu he uike ni ke kei laolao ʻa natula mo maʻu ʻe Haʻapai Veu ha uike fiefia mo mohu tāpuaki. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Siosaia Pahulu, kae kole atu ki he faifekau, Lotuku Faiva Paongo, ke fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole ke tau fakaʻosi. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhiʻi. Hanga ʻe he fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu mo ʻene ʻaloʻofa. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu pea mo ʻene melino. Ko e kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi hotau lotolotonga ia ʻi he efiafi ni pea ʻo nahili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻOatu e fakamālō ki he faifekau, Faiva Paongo, pea mo e kelesi ko ia mo e tāpuaki ʻetau kātoanga ko ia ʻi he efiafi ni. Ko ia, ko e lava lelei ia ʻetau kātoanga, fakamanatu atu ai pē, ʻapongipongi ko e Zumba. Zumba ʻi he taimi 6. Mou lava mai ke tau Zumba fakataha. Pea mo e Tonga Health, pea mo e Haʻapai Masani ai pē. Pea ko e efiafi leva ko ia hoko ʻa e 7, ʻa ia ko e feʻauhi tauʻolunga ia ʻa e kau fefine, kuo nau veipā ko eni ki he kalauni ʻo e Miss Haʻapai ʻi he hoko ia ʻa e 7. Ko ia ka kuo ʻoatu e fakamālō Matuʻi Fālau, fakamanatu atu ko e Falaite ko eni, ko e fuʻu fun fair. Fun fair ia ʻe fakahoko pē heni, ʻa ia ko e jumping castle kātoa kātoa ʻomai mei Tonga, ko ia ʻomai e fānau, ʻomai e fānau ʻi he ia mo e kātoanga fun fair, ka ʻoku ʻoatu e fakamālō ʻi hoʻomou lava mai ki he pō ni. Haʻapai masani ki ai, don't worry, be Haʻapai. Good night. Ko ia, ko e lava lelei ia ʻo e kātoanga ko eni mei Haʻapai Masani, mei he ʻapi ko Vanae, ko e paʻake ko ia ʻi Pangai Haʻapai. Pea feʻauhi tauʻolunga ko ia, ʻa e tauʻolunga junior, pea mo e teen, pehē foki ki he fuofua fakamaauʻi ko ia ʻo e kau fefine ʻoku nau lototoʻa ka nau feʻauhi kalauni Miss Haʻapai. Pea ʻi he hangē ko eni mou meʻa mai ki ai, ʻoatu e fakamālō pē ki he ngaahi kautaha. ʻOku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ngaahi kautaha ko ia ʻoku mou tokoni mai kae lava ke fakamafola hangatonu atu ʻi he ngalu ʻea. Pea pehē foki ki he ʻAta mo Paula Moimoiʻatu, Potungāue Takimamata ʻa Tonga, Tokoni Palēmia, Honourable Semi Sika, pehē ki he Real Tonga Airline, mo e Palu Aviation, Sione Tapu mo e Poultry Farm, Friendly Island Shipping Agency mo e MV ʻOtuafa mo e MV Tongiaki, ko e Home Gas Tonga, Tonga Power Limited, Keitahi Limited, Maʻalahi Promotion Unit pea mo e Zumba. Pehē ki he Hi-Fi Delight, Teisina Fuko mo e 12 Seafood, pea mo e TCC, ʻi hono ʻomai ko e laine telefoni pea mo e ʻinitaneti ke fakaaʻu atu ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ko eni ʻa e Haʻapai Masani. Ko ia ko e lava lelei ia e kātoanga fiefia ʻaupito, kiʻi mokomoko pea mo havilivili ʻa e pō ni. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō mou meʻa mai tatau pē ʻi tuʻapuleʻanga, moutolu ko ia ʻi Tonga ni, fie fakafofongaʻi atu ʻa e ongo faifatongia. Mei Haʻapai ko Manase Vakaʻuta, ko au ʻa Nolomanu, ʻio kapā pē au mei moana, ʻikai taʻofi e makana, ka ko e foʻi ʻoneʻone pē te ne lava. Mālō.